Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Itinagan ti Ama, kiniti Anak, kiniti Espiritu Santo. Ti apod da kuma kada kayo. Kabsat may katlo Domingo iti Adviento. Ket dayti nga Domingo awagan tayo nga Domingo iti Gaudete. Wano naadaw iti antifona iti liturhiya tayo iti dayti nga Domingo akunana Gaudete in Domino Semper. Agragsak tayo iti Dios iti agnanayon. Ket daytoy met iti ited na kada tayo nga mensahe kadagiti nagadu nga panlubog iti panagbiag tayo. Adaan tayo iti rason ken gapuno apay nga nasken nga agragsak tayo. Ket manayon kuma dayta nga ragsak babaen iti sasangbay ni Kristo iti biag tayo ang mangipaay iti pannakaisalakan tayo. Ket tapno may karitay nga rod nga may makirano diti dayti na santuan na misteryo. Bigbigan tayo nga muna, dagiti basbasol tayo, ket dumawat tayo ti pamakawan na.